تفرقنا من بعدها تفرقا معصوما. وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المجاهدين المنتجبين الأبرار الكرام وسلم تسليما كثيرا. وبعد، أيها الجمع الكريم، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، قائلا لكم جميعا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala yettoore nde o handi e yetteede. En jarnii mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala jaaroore nde o foddi e jarneede e dow moƴƴereeji makko, e dow diina makko Islaam, ka o moƴƴori e meɗen. E moƴƴereeji goo kadi iwtirɗi ɓaawo ɗum, yo waɗani en, wano cellal ɓalli, wano hisugol haqqillaaji ɗin, e wano wonugol yimɓe annditooɓe mo kanko Allah tabaaraka wa ta'ala. Haray yettoore e jaaroore heeranike mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala. En du'anike ɓurnaaɗo tageefo ngon, Annabi meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wa sallam. Yo Allahu ɓeydu jam e kisiyee e dow maɓɓe, kamɓe e ɓeynguure maɓɓe nden, ɗum woni yimɓe belebon maɓɓe on, e sahaabaaɓe maɓɓe ɓen, ɗum woni wondiɓɓe maɓɓe ɓen, ɗum woni taalibaaɓe maɓɓe ɓen, discipleɓe maɓɓe ɓen. Yo Allahu tabaaraka wa ta'ala ɓeydu jam e kisiyee e dow maɓɓe. So ɗon feƴƴi, haray men salminii on salminaango Islaam teddungo, barkinaango, ngon woni salminaango yimɓe aljanna ɓen ka aljanna, yelanagol on jam e kisiyee immorde e Allah. Ɗum woni, assalaamu aleykum. Haray en weltanike taalibaaɓe duɗal ngal, en weltanike cernooɓe wonɓe e jannude ɓen ka duɗal gaa, e mawɓe fayɓe ɓen e kawtal ngal, e mokobaaɓe meɗen ɓen ka diina, hurduɓe e ngal ɗoo duɗal. On fow e mooɗon on weltanaama. Mi torike Allahu subhanahu wa ta'ala yo yoɓu on fow e mooɗon ko ɓuri moƴƴude e joddi. Haray ɗuuɗaa ko yewten ɗoo. Ɓaawo jarnugol Allah, jarna mawɓe meɗen ɓen, du'anoo ɓee ɗoo haanaaɓe du'aneede, Nelaaɗo e sahaaba en e julɓe aranɓe ɓen. Haray sifa ndee ɗoo jonnde, nde wewlinay wonkii, nde udditay haqqil, nde okkay kadi julɗo tamaw. E min hankin ko feƴƴi kon ka saare ɗoo jemma, soojo ngon e poro mbarare nden waalan nawninde, sunina lan, mettina kadi ɓernde. Fii oo ɗoo feet 31, feeto keeferaaku, feeto heeferaaɓe, tawata hiɗen anndi pellet, si ɓiɓɓe julɓe ɓen ukkaano juuɗe e feeto ngon, ngo hondataano. Si ɓiɓɓe julɓe ɓen daranooki e nder feeto ngon, ngo hondataano. Ko ɓiɓɓe julɓe ɓen woni ko tiiɗini, ko kamɓe semmbini, kamɓe hondini fijindaaru heeferaaɓe. E ɗum ɗoo mettinno ɓernde an, sunini lan kadi. Tawde jaka julɓe heewɓe e ɓiɓɓe leydi ndin hannde, oo ɗoo Islaam, ko ɓe joganii mo woo ko innde. Ko ɓe joganii Islaam on ko innde nden, ana muslim, ana muslim. Kono jaka e hirangol Islaamu on, e yiɗugol Islaamu on, yondinora Islaamu on, ɓiɓɓe julɓe buy hannde hino mankiraa ɗum. Tentinii e ngol ɗoo leñol meɗen, enen wowlooɓe ngal ɗoo Pulaar. Sabu si yeddooɓe Alla ɓen immike yeddugol Alla, on taway ko en majoritaire e nder maɓɓe, ko en aglabiya. Si rewooɓe Alla kadi no ɗaɓɓiteede, on taway kadi ɗon kadi ko en majoritaire. Si karamokooɓe no linteede, ko en majoritaire. Si yimɓe rewooɓe Alla, daraniiɓe diina, janngooɓe, hunjoo Qur'aana no linteede, ko en majoritaire. Si fettinooɓe flambeau 24 e 31 no wowleede kadi fii muuɗum, yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maa no way wa si anndaaka iwi, sako annda ka fokkiti. Si ɗum kadi no linteede, hiɗen mari kadi jamaa heewuɗo e muuɗum. Ɗum ɗoo en torike Allah tabaaraka wa taala, yo Allah changean en ɗum. Kono argol kadi e ngal ɗoo tummbondiral, yi'a sifa mooɗon ɗoo fow, yi'a ɓee ɗoo fayɓe, yi'a ɓee ɗoo ustaasɓe, karamokooɓe, yi'a ɓee ɗoo neeniraaɓe, yi'a oo ɗoo jamaa tummbondirɗo haa ndee ɗoo nokkuure heewi. Ɗum ɗoo kadi hino wallina fondo, hino tinndina wonde jaka yoo ko ɲoli woo ko ɲoli, haray no ton ko moƴƴi. Ko boni woo ko boni, haray ko moƴƴi kon kadi no ton. En torike Allah tabaaraka wa taala, moƴƴuɓe ɓen yo Allah tabintin, ɓe moƴƴaa ɓen kadi yo Allah moƴƴin ɓe. Haray on jarnaama ka duɗal ɗoo, on weltanaama onon fow e Cheikh Moussa, wonɓe jannude ɓen. En torike Allah tabaaraka wa taala, yo Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e njoddi, o waɗa barke e mooɗon. Karamokooɓe leydi ndin, dariiɓe ɓen, hino wurtande en jamaa on, no hollude en ko boni kon, holla en ko moƴƴi kon, sabbano en ko moƴƴi kon, holla en ko ɗum ɗon moƴƴi, holla en kadi ko boni kon, yeeto en, en pottito. Yo Allaahu tabaaraka wa taala ɓoynan en ɓe, o ɓeydana ɓe cellal, o juutina ɓalɗe ɗen, o ɗuɗɗinana en sifa maɓɓe. Haray men jarnii yimɓe duɗal ngal, men weltanike on, onon taalibaaɓe ɓen, e neeniraaɓe ɓen, e mawɓe meɗen tummbondiraaɓe ɓen ɗoo. Jazakumullahu anil islami khayran, yo Allah yoɓu on ko moƴƴi e julɓe. Haray no Ustaz Alfa Omar holliri nii, ko faalaɗen yewtude seeɗa ko fii rôle mooɗon, dawru mooɗon, responsabilité mooɗon onon neeniraaɓe ɓen ka fii ne'ugol fayɓe ɓen. Sabu haanaaka haala egginee e yimɓe. Ɓe wi'i, "Li kulli makaan maqaal." Kala nokku hino mari yewtere muuɗum. Onon ɓee ɗoo neeniraaɓe tummbondirɓe ngal ɗoo tumbondiral janal ɗoo, au lieu e ƴettude yewtere fii ɓe alaa ɗoo, ko yewtugol on onon wonɓe ɓe ɗoo ɓen, ko ɗum ɓuri haanude, ko ɗum kadi ɓuri wonde pinal. Ko ɗum woni kadi al hikma, wad'u shay'i fi mahallihi, wallingol huunde nden e nokku mayre. Haray onon neeniraaɓe ɓen, hiɗon mari rôle moolanaaɗo, moolanteeɗo e fii ne'ugol fayɓe ɓen. Onon neeniraaɓe ɓen, hiɗon mari responsabilité moolanaaɗo, lannditeede, lannditannde tiiɗunde e fii baŋŋe ne'ugol ɓee ɗoo fayɓe ka Islaam. Ɓay hiɗen anndi neeneejo on feere woo alaa, ko neeneejo on woni école arano on. Al ummu hiya al madrasatul ula. Neeneejo on ko kanko woni école arano on ka société, ka mujtama. Goɗɗo goo wi'i, neeneejo on kanko tun ko leydi ndin ndi fow e mayri. So tawii a moƴƴinii neeneejo gooto, haray a moƴƴinii leydi ndin fow. In addabtaha faqad addabta sha'ban kamilan. Neeneejo, sonnaajo ko nation. Si a moƴƴinii sonnaajo gooto, a ne'ii sonnaajo gooto, a jannii mo kanko oo sonnaajo haa o moƴƴirii ma, haray a moƴƴinii leydi fow, haray a moƴƴinii nation fow. Neeneejo on, ko kanko woni suudu ganndal aranuru ngun. Hiya al-madrasatul ula. Ko neeneejo on woni école arano on. Ko duɗal ngal waawi jannude woo, ko duɗal ngal waawi newde woo, ko yaasi on laaɓi woo, ko yaasi on moƴƴi woo, ko karamokooɓe ɓen waawi waajaade woo, ko juuliddaaje ɗen yeɗɗi woo, khutubaaji ɗin e bayaanaaji ɗin ko kelɗi woo, si tawii neeneeɓe ɓen moƴƴaali, ɓiɓɓe ɓen moƴƴataa. Mustahil. Mustahil. Waawataa wonde. Impossible. Ko ɗun waɗi haray onon neeniraaɓe ɓen, hiɗon duwaa anndude ko honɗun woni geɓal mon ngal, ko honɗun woni rôle mooɗon on ka fii ne'ugol. Dawrukunna fi tahsili tarbiya al islamiyya fi buyutil muslimin. Rôle mooɗon on fii yottingol needi islaamuyankoori ndin ka galleeji julɓe ɓen. Ɓiɗɗo, si neene makko yeɗɗii, o yeɗɗay. Si neene makko faamii, o faamay. Si neene makko kelɗaali, o kelɗataa. Haray non kelɗugol ɓiɗɗo wonaa wi'ugol ɓanndu makko ndun no labaa, darnde makko nden no yottii, yeeso makko ngon no hentinii, ɓornateeri makko ndin no labaa, ñaametee makko no kelɗi, galle ka o hootata ɗon no yeɗɗi, ben makko no mari ɗun ɗoo e ɗun ɗoo e ɗun ɗoo. Si ben makko maayii hannde, kanko o tampataa. Haray ben makko yanganike mo, darnanii mo suudu, waɗanii mo isinji. Masha Allah, o accanii mo compte bancaire ji. Wa halumma jarra. Wonaa ɗii ɗoo wi'etee kelɗugol banii Aadama. Kelɗugol banii Aadama on ko yeɗɗugol makko ka moral, ka éducation makko, kelɗa ka neɗɗankeyaagal makko, kelɗa ka diina makko, bi maanaa kelɗa ka hakkunde makko e Allah tabaaraka wa ta'ala. Ɓe wi'i, "Al muhsinu man ahsana ma baynahu wa bayna rabbihi." Ɓe wi'i, neɗɗo moƴƴinɗo ko on wakkiliiɗo haa waawi moƴƴinde hakkunde makko e Jooma makko. A moƴƴinay hakkunde maa e yimɓe ɓen. Naam. A moƴƴinay hakkunde maaɗa e wonkii maa kin. Kono non moƴƴingol maaɗa ngol hakkunde maaɗa e Allah, ko ɗun ɗoo ɓuri maa waɗɗaade. Al ihsanu huwa an ta'buda Allaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Janngitee ɗun non. Al ihsanu huwa an ta'buda Allaha ka annaka, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ko wi'etee ihsan, ko nde rewirtaa Allah, wa hakkunde maa e Allah, wa si hiɗa sutii Allah. Si tawii hiɗa anndi an a sutaaki Allah, ko non woni. Kono non fellitaa Allah kan hino suti maa. Ko ɗun ɗoo wi'etee al ihsan. Ko wawɗo nin on, ko oo ɗoo wi'etee al muhsin. Al muhsinu man ahsana ma baynahu wa bayna rabbihi. Ko wi'etee moƴƴinɗo, ko on waawuɗo moƴƴinde ko woni kon hakkunde makko e Jooma makko. Jooni non fii hakkunde maa e Jooma maa yo moƴƴu, hakkunde maa e Allah yo moƴƴu. Ɗun no waawi wonde hara a janngaali. Si neɗɗo no faala hakkunde mun e Allah yo moƴƴu, ko honɗun o duwaa waɗde? Ko yo janngu, o annda ko Allah faalaa kon, o annda ko Allah añi kon, o annda ko Allah yiɗi kon, o annda ko mettata Allah kon. Ma yuhibbuhu Allahu wa yardaahu min al a'mali wal aqwali az-zahirati minha wal batina. Hadihi hiya al ibada. Ko ɗun ɗoo wi'etee dewal. On tigi annda dewal ngal. Ko wi'etee dewal, ko kon ko anndanɗaa hoore maa Allah no yiɗi yarli, immorde e konnguɗi julɓe ɓen, e kuuɗe maɓɓe moƴƴuɗe ɗen, ko feeñi e ko suuɗi. Ko ɗun ɗoo wi'etee al ibada. Si tawii piiji ɗin fow moƴƴirii on tigi, ɗun ɗoo bonirii mo, haray o boniraama, haray o perdii, haray o hayri. Yo Allah dandu en. Si piiji ɗin fow moƴƴiriima, piiji ɗin fow si moƴƴiriima, dewal ngal boniriima, haray a boniraama. Si piiji ɗin fow boniriima, dewal ngal moƴƴiriima, haray a tonike. Idan, haray en anndii julɗo on no haani wakkilaade haa dewal ngal hakkunde makko e Allah moƴƴa. Fii non yo ɗun ɗoo waɗu, la budda min at-tarbiya, ko bee needi ndin, ko bee needi ndin, needi diinayankoori ndin. Ɗon anndi hay portooɓe ɓen e hoore mun, hiɓe yewta fii ganndal. Kono ko ɓe wi'ata ganndal ngal ko needi. So ndaari wano ministère, on nantaa ɓe na ministère de la connaissance, ministère du savoir. Ko honno wi'irtee? Ko ministère de l'éducation ka. Enseignement ngon ko ɗon naati, janngugol ngol ko ɗon naati, jannugol ngol ko ɗon naati ka nder éducation. Bi maana, ko honɗun wona janngireede? Ko honɗun janngantee? Ko fii yo moƴƴu ka. Ko honɗun goɗɗo janngirta? Ko fii yo bonu. Ko honɗun o janngiranta? Ko fii yo moƴƴu. Idan ko ɗun waɗi ko moƴƴinta banii Aadama kon wi'aa ganndal. Kon ko moƴƴinta banii Aadama wi'aa ganndal. ما يصلح به الفرد الذي عليه. Kon ko neɗɗo moƴƴinirta ɗin devoirji fawiiɗi mo, ko ɗun wi'etee éducation. E banii Aadama, Allahu tabaaraka wa taala no addi mo e ɗate kele. O wi'i, "إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا." Inna no menen, هديناه, men fewnii neɗɗanke on. هديناه, men tindinii mo. هديناه, men ɗowii mo. السبيل, e laawol ngol. Men addii mo haa ka hoore laawol, men darnii mo ɗon, men hollii mo laawol naɓayngol aljanna ngol, men hollii mo laawol naɓayngol yiite ngol. Men hollii mo ko o moƴƴirta kon, men hollii mo ko o bonirta kon. Men hollii mo ko o moƴƴinirta kon, men hollii mo ko o bonnirta kon. Ko ɗun woni honɗun? Men okkii mo honɗun? Ganndal. Men okkii mo ganndal. Ko ganndal ngal o waawata anndirde ɗun ɗoo no moƴƴi, ɗun ɗoo hino boni. Ko nii moƴƴinirtee, ko nii bonnirtee. Mo waɗii ɗun ɗoo no moƴƴi, mo waɗii ɗun ɗoo hino boni. Ko ganndal ngal. Ko ɗun woni, "إنا هديناه السبيل", men addii mo haa ka hoore laawol ganndal. Men addii mo ka hoore ganndal, men darnii mo ɗon. "إما شاكرا وإما كفورا." Imma o yettii Alla, o ɗoftike Alla, o ñiiɓii ka Alla faalaa yo ñiiɓu ɗon, o maayi o malaama, walla o yeddii Alla, o dartike Alla, o yeddii Alla, o woopii Alla, o ronnditike ko Alla haɗi mo kon, o yahii yiite. No firti oo ɗoo aaya, "وهديناه النجدين." "وهديناه النجدين." Men fewni mo, men tindini mo, men ɗowiri mo kanko neɗɗanke on laawi ɗin ɗiɗi, ɗate ɗen ɗiɗi. النجدين ko bi maana السبيلان. Men holli mo laawi ɗin ɗiɗi. السبيلين, laawi ɗin ɗiɗi. Imma o gollii ko welata Alla, o maayi, o naati aljanna, walla o gollii ko mettata Alla, o maayi, o naati yiite. Sabu Alla wi'i, "فريق في الجنة وفريق في السعير." Fedde goo, jamaa goo e yimɓe ɓen no yaade ka aljanna, jamaa goo hino yahude ka yiite ooyunge, yo Alla dandu en. Fii non yo ɗun waawu wonde, ngal ganndal ngal wonɗen yewtude fii muuɗun ɗoo, الكنز التي لا يخاف عليه لص. Nguu ngalu ngu anndanɗaa hoore maa, a hulaa gujjo no wujji e juuɗe maaɗa. Imaamul Ilbeeri, alayhi rahmatullah, o maaki ka deftere makko Ta'iya. O maaki, "العلم كنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث أنت." Ganndal ko donngal. Ganndal ko ngalu, ganndal ko jawdi. Ganndal ko ngalu, a hulaa gujjo no wujji ngun ngalu ɗon. Si gujjo naatii ɗoo e nder suudu, ko honɗun o watta? O ƴettay telefonji ɗin, o ƴetta télévision on, o ƴetta conci, o ƴetta paɗe, so o yi'ii buuɗi o ƴetta. Kala ko gite makko yani e mun, ko tawi o heɓiroyay goɗɗun, o ƴettay ka. Ko honɗun heɓata jawdi ɓuri ganndal? Alaa. Alaa ko hokkata jawdi ɓuri ganndal, kono o accidete ganndal ngal ɗon. E yeeto yo ɗuytu volume on seeɗa. E bi maana, ko okkata jawdi kon, ko haa e ganndal. Kono o accidete ganndal ngal ɗon, ngal ɗon o ƴettataa ngal. O ƴettay conci, o ƴetta telefonji, o ƴetta buuɗi, kanko gujjo on, kono o acca ɗon ganndal maa ngal. Ngal ɗon o naɓortaa ngal. لا تخاف عليه لصا. A hulaa gujjo no wujju maa jawdi ndin ka. A hulaa gujjo no wujju maa ganndal ngal ka. Ganndal ngal, a wuurida e maggal haa maayida e maggal, surridoyeɗaa e maggal. Ngal malnoye, ngal wonane sabu heɓoya aljanna yawmal qiyaama. Idan, Ceerno maaki, خفيف الحمل يوجد حيث كنت. Ganndal ngal kadi ko donngal foygitiingal, ngal teddaa, ngal mettaa ronndaade. A ronndataako ngal kadi haa lakkeɗaa. A ronndotaako ngal haa ŋaƴƴiloɗaa. A ronndotaako ngal haa daande maa muuse. A ronndataa ngal haa ɓernde maa nden muusa, ɓernde maa nden duppa. Bi maana a ronndotaako ganndal. Wurin so'aa hiɗa ronndii goɗɗun ka. خفيف الحمل, ko ko foygitii peesirgal. Ko ko foygitii, ko donngal ngal teddaa, wi'etee ganndal, يوجد حيث كنت, ka tawaɗaa woo, a tawdete e maggal ɗon. Ganndo on si weetii bimbi, o fokkitataa yahugol ɗaɓɓoya ko ñaama, o acca ganndal ngal ka suudu. Ganndo on fokkitataa Fuuta, o acca ganndal ngal Konaakiri ɗoo. O fokkitataa argol Konaakiri ɗoo, o acca ganndal ngal Fuuta. O fokkitataa ka ngesa, o acca ganndal ngal ka suudu. O accataa ngal ka juulirde, o yalta ka yaasi. Bi maanaa kala ka o woni, haray himo wondi ɗon e ganndal makko ngal. Ko ɗun woni خفيف الحمل يوجد حيث كنت. Ka wonɗaa woo, a tawdete e maggal ɗon. Jooni non ngal ɗoo ganndal, hingal jokkondiri e ko wi'etee kon needi ndin. البصيرة مربوطة بالأدب. Ganndal ngal hino haɓɓondiri, hino humondiri, hino jokkondiri e ko wi'etee kon needi ndin. Si neɗɗo moƴƴay, o janngay. Si neɗɗo feeway, o janngay. Si neɗɗo moƴƴinay, o janngay. Si neɗɗo kelɗay, o janngay. Jooni non no jeyaa e cuɗaari banii Aadama, ko o welirta jokkude, ko o welirta ɓadondirde, ko o welirta wuuridude, si tawii mo moƴƴi needi ka. Ko hombo yiɗi bona neediijo? Neɗɗo si wonii impoliijo, ko hombo yiɗi mo? Ko hombo faalaa ɓeyngu waasa neediijo? Onon sonnaaɓe ɓen, hombo faalaa moodi waasa neediijo? Moodibbo maa on hara o nanngete, o piya haa hunduko on ɓuuta, o daroɗaa kadi o inna sa faalaa noddu ben maa. Si ɓe tawi lan ɗoo mi régilay ɓe ɓuri ko mi régil maa kon. A wi'ay kisan, hee, ko to kaari en ɓe no metti hunduko ne, e pa ɓe ne'aaki. Naam. Ko hombo kadi faalaa ɓeyngu wi'oowo min si on ukkike annaa ko sikkuɗon kon mi ittiray on wa bullal. Haa ɗun kadi hay gooto alaa kadi yiɗɗo sifa on debbo. Sago neɗɗo fow neɗɗo mo wuuridata on, mo wondata on, mo jokkondirta on, mo ɓadodata on, mo maayata e juuɗe mun on, yo taw ko neɗɗo moƴƴa neediijo. Ka. Jooni non ganndal ngal no humondiri e needi ndin, ko ɗun addi yo wi'e العلم والأدب. Ɓe ina علم بلا أدب كشجرة بلا ثمرة. Ganndal ngal alaa needi, hino wayi wa leggal ngal alaa dimɗe. Ganndal ngal alaa needi, hino wayi wa suudu ndu sokaaki. Ganndal ngal alaa needi, no wayi wa ɓanndu ndu alaa wonki. Ganndal ngal alaa needi, no wayi wa jemmaare nde alaa lewru. Ganndal ngal alaa needi, no wayi wa otowal ngal alaa carburant. On mo faalaa ɗum ɗoo? Otowal si ngal alaa carburant, ngal yahay? Si wi'aama motooru maa ndun, essence lannii nder ton, ndu yahay? Si wi'aama suudu ndun alaa baafal e fenêtre, a jaɓay waalugol ton jemma? Si wi'aama leggal alaa dimɗe, alaa ɗowdi, a yiɗay tutugol ngal? Si wi'aama ɓanndu alaa wonki, a jaɓay waalidude e mayru e nder suudu? Si wi'aama fure, ɓe wi'ay naɓe ka morgue, ka juulirde maa ka berɗe. Idan, al ilmu, ilmun bila adabin, ka jismin bila ruhin, aw jasadin bila ruhin. Si tawii ɓanndu alaa wonki, ko ndu nanndi woo, ko ganndal ngal alaa needi. Neɗɗo jannguɗo mo nehaaki. Neɗɗo ganndo, haray mo janngi, kono ko impoliijo. O yawoto mawɓe, o yawoto karamokooɓe, o yawoto rewɓe, o yawoto jinnaaɓe makko ɓen, o yawoto ceernooɓe makko ɓen, o yawoto ɗimmooɓe makko ɓen. Mo o yiidi woo e mum, o yawoto. Miɗo faalaa yo suka gooto e sukaaɓe njaddu ɓen daro ɗoo, o yeeto lan ko kalfe jelu winndirtee diina. Diinu, addiinu. Diinu ko kalfe jelu? Diinu. Diinu. Diinu ko kalfe jelu? Han? Jowi, oye, haray a watti alif e laamu. Idan, kalima on hara ko nakira, diin ko kalfe tati. Ko honde, honde, honde? Ko alfere honde, honde woni ka diina? Ko daal. Daalun, yaa'un, nuunun. En fottani? Daalun, yaa'un, nuunun. Wowlee ɗum kadi. Daalun, yaa'un, nuunun. Ko ɗee ɗoo kalfe winndirtee diinun ka. Si ɗa faalaa winndande Ustaazu Muusa leeter, wi'aa Ustaazu en, Mannga Jallo, o alaa needi. Needi. Si a arii ka winndugol needi, ka pular, ko kalfe jelu winndirtaa? Kalfe tati. Honde e honde? Nuunun, yaa'un, daalun. Ka. Si a winnday diinun, ko daalun, yaa'un, nuunun. Si a winnday needi ka pular, ko nuunun, yaa'un, daalun. Kalfe ɗen ka diinu, ko ɗen woni ka needi. Ka. Holli neɗɗo mo moƴƴaa diina, on o alaa diina selluka. Ka. Si neɗɗo alaa needi, ko ɗum woni diina makko kan nafataa mo. Yimɓe ɓen yiɗataa mo, yimɓe ɓen jokkataa mo, yimɓe ɓen heɗotaako mo, yimɓe ɓen ɗaɓɓataa ko woni e juuɗe makko, bal o wonay mettuɗo ɓarndu si neɗɗo wonii neɗɗo mo ne'aaki. Needi. E jooni non, oo ɗoo needi, on tigi wonay haa o wona kiikalaajo. O heɓa duuɓi Ustaaz Abdallah Mombeya, maa o heɓa duuɓi wano ɓee mawɓe ley ɗoo, maa o heɓa duuɓi Baaben Soro en, si o ne'e, goɗɗo wonay haa o wona mokobaa si o ne'o. Neɗɗo no jannga hara ko o mokobaa, kono o ne'otaako ko o mokobaa. Needi ndin ko honde tuma? Ko law ka paykuyyaagal. Needi ndin ko law, needi ndin ka paykuyyaagal, on tigi ne'etee needi moƴƴiri. Kono non, ko hombo ne'ata? Ko hombo waawi ne'ude needi moƴƴiri? Hii, mawɓe, hii, hara mawɓe ne'aaki? Si neene on tigi ne'aaki, ɓe waaway mo ne'ude? Ene, si neene goɗɗo piyay ben makko, neene makko ŋatay ben makko, neene makko yennay ben makko, on neeneejo ɗon waawete ne'ude? Hiɗon anndi fii en ɗum, si neeneejo on jooni o wonii, o yennay ben maa yeeso maa, o ño'ay ben maa, o piiriday e ben maa, ben maa raɗoo mo, o raɗoo ben maa, mo ɓe ƴetta leggal, ɓe daroo. Si on neeneejo ɗon wi'i, "Aamadu, finnitan an a ne'aaki," a ugginoto kirɗuɗaa kaa. Wallaahi haray paykun kun no wi'a ka ɓernde mun ɗon, "Ɓay mi suusataa on, si naa ɗun neene onon kadi on ne'aaki. Ko ɓay tun mi suusataa on." E baabaajo on, si tawii baabaajo on o fijay kanda, o fiimay sigaret, o yahay ka makkiiru, o artay wonde haray mo yaade laawol ngol fow. Hara baabaajo on o artay haray mo yaha laawol ngol fow. Ɗum woni o yaroyay haa haqqil kin bona. O hewta ka suudu. Oo ɗoo si ari e sonkangol ɓiɓɓe ɓen, hey, kono onon on feewaa. Ko honɗum woni on heɗorande musique? Ko honɗum woni ɗo waɗirande musique e galle an ɗoo? Ɓiɓɓe ɓen haray no tirɗa o jon galleejo. Ka si tawi gorko on himo jombi, o arda e debbo janano ka suudu makko ɗon, ɓe waala ɗon. On no waawi wiide rewɓe mum ɓen, ƴette tiggaajo, ƴette Qur'aana janngon. Ɓe nanantaa mo ɗum. Aarabu ɓe wi'i, "إن كان رب البيت بالدف ضاربا، فلا تلومن الأطفال يوما على الرقص." Yimoowo on wi'i, "إن كان رب البيت بالدف ضاربا، فلا تلومن الأطفال يوما على الرقص." Si tawii jon galle ɗen wonii kudoowo gimbe, ñande tawɗaa fayɓe ɓen no ama, nden ñande wota felu fayɓe ɓen. Si baabaajo on kudii gimbe, ɓiɓɓe ɓen amay kaa ɓe amataa? Si baabaajo on woni yuppoowo tuuba, ɓiɓɓe ɓen wattoto tuuba? Si neeneejo on woni mo body e sexy, jiwo on ƴettay tiggaare? Si neeneejo on woni heɗotooɗo gimi e gami, music, ɓiɓɓe ɓen janngay Qur'aana? Si neeneejo on woni yennoowo neene e baaba, ɓikkoy koy kan teddinay baaba? Laa. إذن، لا بد أن يكون المربي ذا تربية. Ko bee neɗɗo ne'oowo wona jon needi, marɗo needi. Ɗen fottani ɗum kaa. Si goɗɗo wi'i o ño'ante ko wattoɗaa, a ndaaray ɗi o watti ɗin kaa. Si goɗɗo yehi ño'i jooni saaku maaro, pantalon. O ño'i saaku farine, dolekke. O ari o wi'i, "Mi soodante complet bazin." A jalay tun kaa. Si neɗɗo alaa huunde, o waawataa nde jonnude goɗɗo. Aarabeeɓe ɓe wi'i, "فاقد شيء لا يعطيه." Neɗɗo so alaa huunde, o waawataa nde okkude goɗɗo. فاقد الشيء لا يعطيه. Neɗɗo mo alaa huunde nden, o waawataa nde jonnude goɗɗo. Haray ko ɗum waɗi miɗen invita on onon neeniraaɓe ɓen, janngugol ngol onon kadi. Ƴettugol ɓiɓɓe mon ɓen, adda ɓe ka duɗe, naada ɓe ka duɗe, finansa fii no ɓe janngira, holtina ɓe, soodana ɓe defte, nannga ɓe junngo ngon si ñalli, haa ɓe hewta ka duɗal, artanoya ɓe, wulnana ɓe ndiyam ɓe lootoo, ɓannana ɓe hiraande ɓe hirtoo, daɗɗana ɓe ka ɓe waalotoo ɗon ɓe waaloo, suddon ɓe, mowlon ɓe ɗon haa ɓe ɗaanoo. Ɗum ko huunde labaande non, on waɗii huunde haanunde, kono mi yeeto on ɗoo ko ɓuri haanude ɗum. Ko honɗum ɓuri haande ɗum? Onon kadi janngee. Min miɗo anndi sonnaajo goo, himo ka duɗal meɗen dow ɗoo. Ngala duɗal men dow ɗoo, ka Abdul Qadir woni jannde ɗon. Allahu tabaaraka wa taala muuyanɗo en yo waɗu ɗee ɗoo duɗe on, en jarnii mo kanko Allah, en torike mo yo tabintinan en ɗee ɗoo duɗe e ndee ɗoo nokkuure meɗen. Enen ɗoo ɓe Allah okki kii haqqil ɗoo e ndee feere waɗugol ɗee ɗoo duɗe, en faayaari ta Allah faayin en. En faayaari Allah ta en niisi. Onon kadi wonɓe men wallitaade, neeniraaɓe e baabiraaɓe, no ɗee ɗoo duɗe ñiiɓira e ndee ɗoo nokkuure, men torike Allah on faayaari, ta Allah bonnan on. E ka duɗal meɗen dow ɗoo, ka ngala duɗal ka Oustaz Abdul Qadir won ɗon, jiwun no arayno jannga ɗon. Si kun arii ko kara han kun waawirta. Kun gerda e binndi ɗin haa si kun waawa. Ñande goo, Abdul Qadir noddi lan, o wi'i, "Oustaz, kun ɗoo paykun, kun jiwun ɗoo, kun tultataa, kono yo kun alaa waawude. Jooni non, ko honɗum watten kun paykun?" Min yaccee kun ɗoo. Ɓay o alaa tultude, ñande goo waaway, toranoɗen mo Allah, yo Allah udditu haqqil makko kin. Eɗon anndi ɓaawo ɗoo, hari mawɓe meɗen ɓen ɓe winndayno ɓe yarna sifa ɓen fayɓe. Enen eɗen anndi ɗum sellaaka binndi, kono ñaameteeji no woodi tinndinaaɗi. Si tawii haqqil paykun hino faaɗi, hiɗa duwaa mo ndaarande tanji makko ɗi o ɗaanotoo ɗin, ndaaranaa mo ko o woni e ndaarde kon si o waaloo, ndaara kadi noone ñaameteeji ɗi o ɲaamata ɗin, si haqqil goɗɗo ɗuuɗaa, o woni ɲaamoowo ko wuli, ɲaama ɲamaku, hiira haa weeta, on ɗon haqqil heɓotaako haa ɲande. Ko yo yaru wano njuuri, o ɲaama ko ɓuuɓi, o ɗaanoo moƴƴa, ɗum ɓeyday haqqil kin. Udditay. Idan, oo ɗoo, min acci ɗon paykun kun, ɲande goo, min nulani yumma makko. Min inni biro kun jiwun ɗoo no wakkili, kono kun alaa waawude few. Neeneejo wi'i, "Ustaaz en, baaba o jannga, mi jannga. Si o heɓaali ganndal, min felaa mo kanko." Senngo an min on ɗoo e ben makko o tawa. Kono ɓay mo yiɗi, accanee lan mo ɗoo. Min kadi ɓurin mi wattana e haqqil, min yewti mo kanko neeneejo on haa o wi'i, "Gila janngo min tigi mi fuɗɗoto ardude e makko, min janngida." Neeneejo on, o watti ardude e jiwun kun, ɓe fiinoda Nuurul Bayaan. Ɓe gaynino Nuurul Bayaan. Neeneejo on fewndo ɗoo, o ɓattike sabbi isma. O feƴƴitinoke jiwo makko on. Jooni si ɓe janngidii, si ɓe yehii ka suudu, o wallitoto jiwun kun. O gaynino juzu amma on. Himo teleren Suuratul Insaan. Mo janngude ƴi'e ɗen taw, fii yo ɓowrin Qur'aana on fow, o fuɗɗoo non hunjaade. Haray onon neeniraaɓe ɓen, wota on aamu ardugol e fayɓe mon ɓen ka duɗal, jooɗoɗon ka sera ɗaa, aynon ko ɓe janngata kon, janngidon e maɓɓe. Buy ƴettay woni paykun mun kun, adda kun haa ka dambugal duɗal, annda kun naati, hoota ka suudu, yaha ɲaama haa waawa tabalde. Waaloo ɗon hippoo, uddita teleyel ngel e ndaarugol série, novelas, e ndaarugol jiimaaji. Mi anndaa si ko Maggi, est-ce ko Maggi? Ko honɗun e mun ko Maggi? Maggi. Wona ɗon e ndaarugol sérieji mayda. Ko waywa muuɗum. Ndaara ɗon haa ɲaama ɗon tammun on, paykun kun artoya tawa waawaali, an a jannga, a anndaa ko faljitiraa mo, a waawataa mo wallitaade haa o waawa. Ben makko kadi jannga, wurin hay si on no janngi, de mo hewtita jemma hara fow gayni ɗaanaade. Ko honno kun paykun ɗoo waawirta? Accompagner ɓiɓɓe mooɗon ɓen. Si ɓe arde janngugol, arde e maɓɓe ka duɗe, arde e maɓɓe. Wakkilee defon tinna. Sonnaajo kadi ɲallugol e kuri. Gila e 9 heures haa e 16 heures an hiɗa ka kuri. Ko defataa welataa, hettotaa. Soɓe, eɗon anndi waawɓe defude ɓen tigi si hendike wureere nden ko tinna 2 heures, 2 heures 30 minutes, 3 heures de temps. Ɓee ɲallooɓe ka kuri si ɓen defi ɲaamotaako. Hino haɓɓitii welay e hille welataa. Ko ɓen wa yahata haa ƴetta tamaati waɗa ka haako bantara. Faami? O wi'a, "Wallahi Alhaji en mi gerdi en." Hein? Ko yo tigi aanu o maapoo, si moodi makko seytini, o maapoo aana. Ko ɗum ɗoo woni Islaam on. Galleeji ɗin ko non, naadon Qur'aana ka nder galleeji. Neeneejo on si mo sowi, hara o fijiraari ndaarugol filmuuji bonɗi, e wowlugol haalaaji bonɗi, e ɲaamugol ɲaameteeji mettuɗi. Ɲaamugol ɲaameteeji mettuɗi no kaanina boobo. Wowlugol haalaaji bonɗi no bonna ɓernde boobo. O wona ɓawla ɓerndeejo kiɓɓiiɗo. Ndaarugol filmuuji hulɓiniiɗi wano vampire. Ndaara karaté, ɗum no wona sabu haa boobo on o ɲaaɗa haa o feƴƴita keerol. O yaari ɓikkoy heewukoy, ustaazi ɗon anndi ɗum ka. Ɓikkoy buy ɗo a toonay tun poore on, ɗum ƴetta position. Faami? Ɗum ekkitinoke karaté no ka reedu neene mum. Ka teleeji. Ɓiyay feetere. Ko yiyata no toona koyngal ngal o inna ustaaz, attention, eh. Attention. On annda on tappi lan ko muusi. Awa haa watton. E donc, ko ɗum tun neene mum ndaarayno fewndo woni ka nder reedu neene mum, janngi ɗon, ekkitike ɗon, waawi ɗon. Haray cuuɗi ɗin ko yo en moƴƴin ɗi. Ekkolji ɗin, ko yaa suɓano ɓiɗɗo maa on duɗal ka o janngata ɗon. Si tawii neɗɗo no jannude, finde makko nden sella, wano ɓee jogiiɓe finde yennugol sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, yimɓe Shi'a, e yimɓe majjuɓe, yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maa diina mum sellaa, wota jonnu ɓiɗɗo maa yo ɓe jannane mo. Hay si ɓe faggay mo, hay si a yoɓataa, hay si ɓe jonnay mo bourse, hay si ɓe holtinay mo, hay si ɓe jonnay mo defte ko o janngira, wakkilo yahaa ka jon sunna on, o jannane ɓiɗɗo maa on hay si a ittay. Hay si a ittay. Ɗun le ɗon a ittay dey. Sabu ɗon wonaa yeenugol ma, wonaa multugol ma, ko wallugol ma. Ka duɗe sunna, wonaa multugol ma, wonaa majjingol ma, ko wallugol ma. Heɗee ɗoo konngol Fudaylu bun Iyaad, o maaki, "Inna min sa'aadatil hadaf wal ajr an yuwaffiqahu Allahu li aalimin min ulamaa'i sunna." Fudaylu bun Iyaad o maaki, no jeyaa e malal neɗɗo mo wonaa aarabuujo, ajamiyankoojo. No jeyaa e malal suka kecco, faalaaɗo fuɗɗaade janngugol diina, nde Alla arsikata mo fuɗɗagol janngugol diina e juuɗe karamokoojo sunna. Yo Alla hawrindin kala faalaaɗo fuɗɗaade janngugol diina, o fuɗɗoo janngude diina kan e juuɗe karamokoojo sunna. Si a janngaali diina maa kan e juuɗe karamokoojo sunna, a faamay ko ɓe wi'i diina, kono a faamataa ko wi'etee diina. Mi anndaa si on faamii yewtere nden. Si a janngii diina maa kan e juuɗe karamokoojo mo wonaa karamokoojo sunna, a faamay ko ɓe wi'i diina kon, kono a faamataa ko wi'etee diina kon. Mafhum? Yo mi firtu ka on faami. Ko onon mi lanndi, onon ɓaawo tun. Tayyib. Si a janngii e juuɗe neɗɗo mo wonaa sunnayankeejo ka diina, o jannete, o yeeto maa ko diina o won maa jannude. Kono, si a yiidoyi annduɓe diina ɓen, ɓe aamataa ma yeetaade wonaa diina jannguɗaa ɗon. On gelike? No way wa o Qur'aana, si a yiidi e janngoowo ko sellaa, o jannii ma. Hay so on joofini ñande tummbondirɗaa e annduɓe ɓen woo, ɓe yeeto ma, "Hee, ɗoo non marsaari ka." Min mi heɓii ɗoo suka iwɗo ɗoo Liberiya, o wi, o ari haa ɗoo. O wi'ay mo hunji Qur'aana, kanko ko addi mo ko mi wallu mo jannga riwaayaaji, ma o jannga tafsiiru e juuɗe an e defte seeɗaaje. Min ni mo gasi. Hiɗa mari shahaada? O wi'i hari ɓe jonnaali mo shahaada, o dartiino non, kono nde o faalaa o, ɓe jonnanay mo shahaada on. Min mo gasi, fii yo mi convainco, hiɗa hunji, a dartay. Ko paykoy koy heɓaali feccere Qur'aana koy taw ko min dartinta mo ɗon, ko ɓen tigi wonnoo jalde. Tawi le, miimu zaalika bi rabbin naas, fow wonaa di ka hoore. Corteeji 114, ɗi fow e majji o hunjike ɗe. Juz'aaji ɗin 30, o hunjike ɗi fow. Aayeeje 6666 aaya on fow o hunjike. Kono janngin on sellaa. Mini mo ɗoo, aray ɗoo ko bee wattitoɗen. Si goɗɗo naɓi oto ka garage, o accay mécanicien jo on yeetoo mo ko honɗun e honɗun o paani. O wi'i, "Ustaas, mi jaɓi," ɓe fuɗɗiti naasi. Wonaa yo janngude o faldite, ko yo fiine kadi kesum. O fuɗɗana e naasi, alhamdulillahi, hannde mo weltori ɗum, o wi'i banni o arno. Sabu ka saare ka wonno janngude ɗon, kanko julnayno qiyaamu layli, kanko fiinayno ɗon, ka o yaari woo ko ceerno en, ustaas en o wi'ete. Ɓe wi'i si goɗɗo anndaa, si naa hoggo ben makko ngon, o sikkay o ngorɗi, ñande non o yalti ka yaasi woo, o fottay 100 ko buyna mo. Gorko a yaltay, si a heɓii goɗɗum, a holloyay woɓɓe goo kadi, ɓe ndaarane si tawii ko ko duwaa heɓeede kon heɓuɗaa. Si a janngii diina e juuɗe neɗɗo mo wonaa sunnayankeejo, a sikkay a janngii diina, kono a tawoyay naa diina kan tigi jannguɗaa, ko nanndo makka. Ko ɗum waɗi duɗal ngal ɓay ne'ay, a suɓanto ɓiɗɗo maa on duɗal ka o janngata ɗon. Wonaa wonɗo woo jonnataa ɓiɗɗo maa on yo jannane. Sabu honɗun? Duɗal ka o janngata ɗon wallitoto fii ne'ugol mo needi ndin. Si tawii non naa Islaamu selluɗo on won ɗon, hannde kadi ko needi Islaamu sellaa on o ne'irtee. Hannde kadi si o heɓoyi ndin needi ɗon, alaa ko waawanɗaa mo. Woni ɗiɗi. No heddii honɗun? Mass media on, radio, télévision, internet e ko waywa muuɗum. Ɗum ɗoo kadi no wallitoo fii ka ne'ugol. Ɗum ɗoo kadi no moƴƴina needi, no bonna needi. Si tawii an neeneejo on, hiɗa faalaa yo ɓiɗɗo maa on ndaaru téléphone maa on, o convainco e baŋŋe diina, ko yaa hollu mo ko woni kon ka nder diina ton, ko woni diina kon. Kala ko tawi kon naa diina, effaça, hara accaali ka téléphone maa. Si ɓiɗɗo maa moltoyke ɗoo jooni, o ari a sonnaajo tiggiiɗo, walla a waɗɗo kaftaane, o udditii tun téléphone maa on, o hawri e filmu porno, walla o hawri e filmuuji, fotooji harmuɗi ndaarugol, O yi'i ɗum ka foto ka téléphone neene makko maa ben makko. O hooloto ma ka o wutoto ma? Si a jibinii goɗɗo o wutike ma, a waaway mo? Si a jannii goɗɗo o wutike mo, a waaway mo wurtude? Si a laamike goɗɗo o wutike ma, a waaway mo laamaade? Waawaa wonde. Ɓe inni hutaare. Hutaare si ŋatii, tuttataa. Idan, an woni ne'oowo on, si tawii a yiiraama piiji ɗi anndanɗaa hoore maa yaadaa e needi ndin, hannde kadi ko wi'ataa ɓe ko yo ɓe accu ɗum, haray way wa oya wi'uɗo on, "إن كان رب البيت بالدف ضاربا، فلا تلومن الأطفال يوما على الرقص." Si tawii jon galle ɗen woni kudoowo gimbe, hannde kadi wota ɓiɓɓe ɓen fele ñande ɓe ami. Si jon galle ɗen nulii ɓiɗɗo mum on yo soodanoy mo sigareeti, a nulii mo bimbi, a nulii mo ñalorma, a nulii mo kiikiiɗe. Ñande goo hiɗa siɓɓude paykun kun eseyataa. Hey, miɗo kawtudunoo e goɗɗo Konakiri ɗo, mi alaa wolde ndi quartier on, sako ɗaɓɓiton ko hombo. O fiimay. Himo ƴetti ɓiɓɓe makko ɓen fof naadi ka duɗal. Himo mari paykun ɗon, ko kuntun o nulayno soodugol sigareeti. Wano Mamadou Kaari e soodana lan sigareeti, paykun kun yaa sooda. Ñande goo paykun kun tawi deesidii donkinanay ben mum. Nde ñande o yahi o soodi tun sigareeti, o ƴawni gootol, o waɗi ka hunduko, o waɗi ŋas, o huɓɓini. O ari himo ura kammu ngun. Anndi fii mo sigareeti tawiɗaa ɗum wono surtiro a safe ma. Himo surta. Himo ɗojja wuri, o woowaa fiimude. Tun ben makko inni, "Eh, Mamadou Kaari, la ilaha illallah, subhanallah. Jooni tin ɗo taw." O jaɓɓiti taw paquet on, anndi wonaa ngol fiimeede ngol maapini mo, ko ɗi fiimaaka ɗan. O jaɓɓiti paquet on, o ukki ka jiifa. O banti paykun kun, sigareeti on ngol yanoyi to, paykun kun hocci ngol kadi maɓɓi. O banti mo kadi, paykun kun dogi ƴawnoyi wongol ka nder paquet. O nangi juuɗe ɗen, o haɓɓi. O pii paykun kun haa ko lattini. Mawɓe meɗen wondunoo no inni Ceerno Jaabi, ɓe ari ɓe inni, "E Sanaku kori jam." Wo Ceerno Jaabi ɗum ko mone boobo waawo e fiimugol. On tuma Ceerno Jaabi inni, "Ene, si boobo muynii ko ella?" O wi'i, "No, ko ɗum non o duwaa, ko yo muynu naa yo fiimu." O muynii neene makko endu, ɓay ko ɗum o yiɗi neene makko. O muynii sigareeti, ɓay ko ɗum o yiɗi ben makko. Ɗum ko ella non. Oya ƴetti paquet heddinooɗo on, o ukkoy ka nder ndiyan, gila nden ñande o fiimitaaki. Parce que wonii darsa. An ko honno ñaamirta huunde taa ɓiɓɓe maa ɓe susta meemude? Idan, neeneejo on e baabaajo on ko ɓe écran ka ɓiɓɓe ɓen jannga. Ko ɗum waɗi on reenay télévisionji ɗin, e reenon radioji ɗin, si tawii ɗi waɗii musique, o yi'ay koy paykoy buy janngay koy Qur'aana, paykoy buy janngay koy Qur'aana, koy waawi amude kadi singleton. Koy waawi moƴƴa non. Min ñande goo mi juhii ɗoo paykun koy kun ka duɗal, ko waawi janngude moƴƴa, min waɗii ɗoo bayaana ñande goo, ko kun men inni yo ar janngana men. Ka hoore goudron ngun ɗaa, woɓɓe no waɗi ɗon show fii ballon ni. Mi ari mi tawi paykun kun no ñeɗɗoo ko moƴƴa. Kaari min, kaari ko an ni. Hee, Ustaz, yaafanee lan. E, naa min yaafanto ma, naa min yedduɗaa ko Allah. O wi'i mi wattataa hannde kadi. Ɓaawo ari ka duɗal, mi noddi mo, mi présenté jamaa on fof, min ni o yi'i kun paykun ɗoo. Janngugol, imo waawi ka o waawataa, ɓe no fottana e mo waawi. Min ni amugol goy, paykoy, e mo waawi, mo waawi, mo waawi, mo waawi, mo waawi. Jonnondira haa to, min ko honno anndirɗon imo waawi? O, e mi yiyay mo. Min ni yo a jaka naa min tun anndi. Ɗum no woodi. On tigi, si wa'i non, ko hunjiɗaa kon wonata. Music e Alqur'aana kafataa ɓernde. Yeddugol Allah e ɗoftagol Allah, ɗum kafataa ɓernde goɗɗo. Haray mass mediaji ɗin ko ɗi reeni. Sakkitorun ɗum ko laawi ɗin. Laawi ɗin, enen, wonaa enen woni responsable laawi ɗin. Wi'ugol sonnaajo waɗɗo body e sexy jindataa ka hoore laawi. Fembiiɗo pelete jindataa ka hoore laawi. Yuppuɗo tuuba jindataa ka hoore laawi. Yennoowo neene e baaba jindataa ka hoore laawi. Rondotooɗo radiowi, hara no duɗɗa musique jindataa ka hoore laawi, enen en alaa ɗen doole ka. Nelaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, "Faman ra'a minkumul munkara falyughayyirhu biyadihi." Kala yi'uɗo bone on no waawi ittirde doole mun ɗen, yo ittir doole ɗen. "Fa in lam yastati fa bilisanihi." So o waawataa ittirde doole, yo ittir ɗenngal ngal, yo haɗu. Fa in lam yastati fa bi qalbihi. Si o waawataa haɗude iwa, haray yo añu ka ɓernde makko. Enen, hiɗen waawi wowlude, wi'a, "Accee ɗum moƴƴa." Hiɗen waawi añude ka ɓernde men, kono ɗum jeska hoore laawol, en waawataa ɗum ka. Ko hombo waawi ɗum? Laamu ngun. Ko laamu ngun waawi wi'ude, ñande men yuppuɗo tuuba ka hoore laawol woo, men naɓay mo ka gendarmerie. Haray poliisi no yalti patrouille, gendarme no yalti patrouille. Si ɓe fotti e goɗɗo mo fiima doroogu, ɓe nangay mo. Si ɓe fotti e civiljo no jogii armu, ɓe nangay mo. Si ɓe fotti e sagata yuppuɗo tuuba, ɓe nangay mo. Si ɓe fotti e sonnaajo tokkuɗo peɗaali, ɓe nangay mo. Si ɓe fotti e tokkuɗo sukunu, ɓe nangay mo. Si ɓe fotti e sonnaajo wattiiɗo peppetoy, ɓe nangay mo. Ɓe ño'anoyay mo jilbaabu ka gendarmerie. Si ɓe puucinii mo 50, ko wara e ɗi jilbaabu. On faami? Eɗon sikkude wa billahi alaykum. Si laamu ngun ƴetti on sariya ɗon, accee gaacata. En torike Allah yo Allah ƴettin ɓe on sariya ɗon. Ɗon ko en du'o. Toroɗen Allah, yo Allah arsiku en nde laamu men ngun haɗani en boneeji ɗin ka hoore laawi. Sabu paykoy koy, ko yaltata kon ka hoore laawi, ɓe yi'a piiji kaanuɗi ɗin ka hoore laawi, ko ɗon ɓe ekkitotoo ɗi. Ɓornateeɗi kaanuɗi, ka hoore laawi ɓe woni yi'ude. Naa neene makko e ben makko o yi'i no wattoo jiiniru tufandu. Naa neene makko e ben makko o yi'i no wattoo kilootu yiltoo kadi tufa mo. Wonaa neene makko o yi'i no tokka mees. Wonaa ben makko o yi'i no yuppa tuuba waɗa kadi bogoroore kadi jolka tumban. Waɗa seenowol a innay jolokowol nagge. A faami? Wonaa ben makko o yi'i ɗum, wonaa neene makko, kono mo yi'ude ka hoore laawi, seytaane cuɗinanii mo ko o yi'i kon ka hoore laawi. Hannde kadi si tawii ɗum iwaari ka hoore laawi, o ñembay. Ɓe wi'i, "Al insanu yuqallidu ma yara ala dawami." Neɗɗo o ñembinay kon ko o yi'ata toujours, toujours kon. So mo yi'ude huunde nden toujours, o yiɗay nde ñembingol. Haray, senngo laawol ngol, enen en alaa feere ko kaani du'aaka wonde ka hoore laawi. Kono non hiɗen mari feere toragol Allah yo Allah ittan en ɗum ka hoore laawi. Allah yo lamɓe ɓen haɗan en ɗum ka hoore laawi. Hiɗen mari kadi feere jogitagol ɓiɓɓe men ɓen ɓe wona ka nder cuuɗi ka. Paykun kun dey kun yalta ka hoore laawol, hara ko école kun woni yahude. Walla hiɗun yaade ka duɗal. Si feƴƴii ɗum ɗoo, haray paykoy koy yo koy wonu ka nder cuuɗi. Paykun, a fottay ɗoo e paykun ɗoo bimbi, fotton Tobolon Taaki. E 11 heures fotton Kagbelin ka barrage, mo jinda ka ley Ponville ɗon, a innay ko ingénieur, maa maçon. Aroya kadi Cimenterie fotta e makko ɗon e 14 heures, a innay ko police routière. Yaha kadi ka hoore raay walla 18 heures fotton ɗon. Quartier on ka yaarɗaa woo, quartier ji hikkoni ɗum ɗo a fotta e makko, kun paykun ɗon feewataa. Gokkoy koy ko yaltugol hocca sankiri kobi, paɗe koro. Woɓɓen ko hoccugol njanɗe. Ko ɗum waɗi, o yi'ay paykoy buy jooni fayda koy haajaaka si ko itti koy. Sabu on ɗum ko yeeyay sankiri kobi, ko yeeyay njanɗe koro, ko yaa koy peesa. Ko ɗum gokkoy koy peesi haa peesi ay ben mum. Koye dani en jooni ko peesugol ben mon. A faami? Donc ɗum ko huunde bonde non, ɗum bonnay needi payku. Payku, ɓiɗɗo julɗo, e sifa ɗii laawi men ɗi marɗen, e oo yaasi mo marɗen, ko yen maru fayɓe meɗen ɓen ka nder cuuɗi. Jooni non oo ɗoo rôle, fii yo fayɓe wonu ka nder cuuɗi, hara ɓe ɗuuɗataa yiide e yaasi on. Si a heɓii feere, nde ɗa naɓa mo ka duɗal, si tawii moyen no woodi, tumbaa mo ka oto. Si tawii ella alaa, waɗaa vitre on fumée. Tawi feere mun alaa, jogoɗaa mo ɗoo, fiiloɗaa mo, jogoɗaa mo. Hara si a haynike to debbo waɗɗo conci ɗiya ɗi annduɗen ɗi, a pooɗay tiggaare maa nden, suuɗaa mo gite ɗen, hara o ndaaraali. On yaari jooni paykoy koy no faalaa ko mokobaaɓe ɓen faalaa kon. Puisque ɓe yi'ude ko mokobaaɓe woni yi'ude kon. Kala ko mokobaa yi'ata kon, ɓe yi'ude. Hatta ɓe faalay ko faalaɗen kon. A yi'ay jooni si jiwun feƴƴirii ɗoo e jippon ngun daɓɓo, walla tuubun faaɗukun. A yi'ay mokobaaɓe wi'eteeɓe no mari iimaanu en. E subhaanallahi! Ndaari, hara non himo ndaarirde ton. E subhaanallahi! Ndaari ko ɓiɗɗo julɗo watti. Hara himo ndaarirde alhaali. Mo hulata Allah hersataa on, on ɗon jooɗo wi'a, "Waay, a non ɗum ɗoo non." Ko ɗon kadi yi'ata paykoy koy kadi no en waɗinkinoo ni, hara on ndaarinkinaade. Gise koy yi'i, ko ɗum waɗi a taway ka yiɗugol rewɓe, a ɓuraa ɓiɗɗo maa on yiɗde rewɓe. Faami, imo yi'ude ko wonɗaa yi'ude ko. Donc, ko yaasi on woni bonnude ɓe ngon senngo ɗon, ko ɗum waɗi ɗen haani daraade fii yo yaasi on yo moƴƴu. Si tawii en waawataa yiltugol yaasi on e bonugol, haray no waɗɗii en jogito ɓiɓɓe men ɓen ka nder cuuɗi, hara ɓe yaltaali oo yaasi bonɗo ɗoo, ɓe ekkitoo kin bonki wonki ka yaasi. En faamondirii? Ko homɓe non jogii on rôle ɗon? Jon galle ɓen ko leero mo yaltata. Ñallooɓe ɓen ka mun yaltay e 7 heures, 8 heures, ka. Dawooɓe ɓen tigi no woodi yaltooɓe e 5 heures, no woodi adotooɓe salli immagol. Woɓɓe yaltay hara gerto finaari, ɓe arta hara ñemete ɗaanike. No woodi ɓikkoy koy anndaa ben mum fota. Sonnaajo men en wi'i men wo ɓiɗɗo makko ñande goo, ben makko e bappa makko no jooɗii, o wi'i, "Neene, ɓee ɗoo yo ko hombo woni baaban tigi tigi?" Tawi o senndira bappa makko e ben makko. Sabu bappa makko wonay haa e 8 heures, si ɓe ittii kooƴe, si o yalta. Ben makko yalta e 5 heures. Kono ko ben makko lo yiyata no waaloo takko neen makko. Kono ko ben makko woni ɓe okkorde ɓe ñaama. Ko bappa makko woni mo ñamminde, ko on arata kadi ndaara si ɓe janngi. Jooni non himo jiɓii hakkunde bappa makko e ben makko, ko hombo woni ben makko. Neene makko inni wo hee, habbo haa jemma, a annday hombo woni ben ma. Naatuɓe ka chambre an wo ko ɓe woni ben ma. O wi'i ko mi anndu de, woto taw jooni ɓe tooñay woni ben an, mi haalana ben an. Anndi o anndaa ben makko, fiyen ɗum o ɗuuɗataa ɓe yi'ude. O finay jemma, o tawa ben makko no waali ka danki. O fina bimbi, o tawa ben makko yalti. Ko tampere nden waɗi ɗum e baasal ngal, yo Allah ittan en ngal. Haray si wayi non, jon galleejo yo wakkilo, o molto, hara o ñallida e ɓiɓɓe makko ɓen. Wano weekend ɗen, wakkiloɗaa ñallaa ka suudu. Ƴettaa tamma on, fijiraa ɓiɓɓe maa ɓen, ñallidaa e maɓɓe, ɓe annde, ɓe wowte. Kono non, fewndo ka tawi ɓe yalti ɗon, onon neeneeɓe, kippugol hara koy paykoy yahaari ka raywal e fijugol, nanngugol ɗi laawi jinda, o yi'ay paykun ka ko itti kooƴe. Si kun yalti kun jinday haa kiikiiɗe kun hewta. Walla si heege fiɗii kun, kun doga kun ara kun ñaama, onon neeneeɓe woto on jaɓan ɗum ɓiɓɓe mon ɓen. Ndaaron kadi, ko honɗum e paykoy kadi ɓiɗɗo maa on jokkondiri? Ɓe wi'i, "لا تسأل عن المرء واسأل عن قرينه." Wota lanndo no honno goɗɗo wa'i. Lanndo ɓe o jokkondiri ɓen no wa'i non. Si tawi ko payle fijooje kanda, ɗe janngataa école, janngataa Qur'aana, wattiiɓe conci salteeji, gosotaako, loototaako, si a yi'ii koyɗe mun ɗen a sikkay beenwal. Sifa ɗen payle wonɗaa yi'ude, no jogii Tetrisji, no jogii jiifa tew biije. Ko ɓen wonɗaa yiirude ɓiɓɓe maa ɓen ka galle maa, si a yiltaari ɓen ɗon jurol ɓiɓɓe maa ɓen, a hunnantaa ɓe. A hunnantaa ɓiɓɓe maa ɓen. Si tawii paykun maa kun si yehi, ko kun artidata ko janngooɓe. Kun ɓe no ñincoo Qur'aana, no jannga ko janngi, no yima gimi Islaam, no darta hadiseeje Nelaaɗo, si tawii ko sifa ɓen ɓiɓɓe maa ɓe woni addorde ka maa, haray si ɓe arii, wi'i ɓe wancinee kafe, nokkee ñaamo, eno ɗoo banana, en ɗoo bireedi, weltanoɗaa ɓe, wi'a, awa onon ɗoo jokkondiree nani, wota on jaɓu jokkondirde e kaari en de. Paykoy goo no ka quartierji ko degema ɓe janni ɓe, degema. Gokkoy no jinda ka quartierji gaa ko woy woy ɓe wi'ata koy. Faami? Bon, alaa inɗe bonɗe, paykoy jammitii koy sifa koy. Min miɗa anndi paykun dow ka men ɗoo, wallahi lazim. Ñande mi nanno mo nodde, mi ngalɗo ɓe o ko o nodde ko nokku mi ɓatto, nokku mi ɓatto. Ana ko muncudi o wiyetee, muncudi. Muncudi. Ndaaree inɗe bonɗe. Jooni ko muncudi, maanaa muncuniiri ndin ñaami. Ko non o wiyetee muncuniiri. Sifa ɓen, ɗen payre ɗon, si jokkondirii e ɓiɗɗo maa, a perdii mo. A hunnantaa mo. Onon neene ɓen mari on rôle ɗon, anndugol paykoy koy ɗaanike ko yonata. Si paykun maa hiirii haa 22 heures, yaa anndu on ɗon so o immike bimbi, leer ka o immi waray mo ŋoŋi. Ɓe salligoo, ɓe juula subaka, ɓe wallitoo on golleeji haa.